Абон Уӕрӕсейы мысынц Хуссар Ирыстоны фондз боны хӕсты чи фӕмард, уыдоны. 2008 азы ӕстӕм августы Гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ ӕппӕтадӕмон бадзырды сӕрты ахизгӕйӕ ӕхсӕвыгон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырстой. Бирӕ адӕм дзы фӕмард сты, уымӕй уӕлдай та цӕфтӕ райстой. Се хсӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, хӕцӕнгарзимӕ бархионтӕ. Хуссар Ирыстоны мысӕн мадзӕлттӕ райдыдтой музей Сожженных душ-ы. Ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ хъыджы символы монументыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Ацы номарӕн цырт ӕрбынат кодта, адӕм Чъребайӕ цы фӕндагыл лыгъдысты, уым. Музей Сожженных душ-ы ӕрӕмбырд кодтой гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ цы машинӕтӕ ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ ӕхстой ӕмӕ фехстой, цы хӕцӕнгӕрзты хуызтӕй ӕхстой, уыдон. Акци «Память нужна живым»-ы фӕлгӕты абалц кодтой Цхинвалы Георгий Асин кӕй хонынц, уымӕ. Ис Хуссар Ирыстоны парламенты цур. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой 2008 азы августы чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Акцийы архайджытӕ ссыгътой цырӕгътӕ, Георгий Асиныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Абоны бон Ирыстоны адӕмӕн у алкӕмӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, зындӕр сыбонтӕ уыди. Уыдонӕй сӕ иу. Ӕвсы бон райдыдта хӕст, мӕ ӕвсы бон хъуыды кӕнын, куыд мӕнӕ зноны бон афтӕ. Сытӕджы сыдис, сы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм. Мӕ абоны бон тынг бирӕ адӕм сӕ сӕрд радтой нӕ сӕрибардзинады тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны алкӕцы адӕймаг дӕр хъуыды кӕна ацы бон. Мӕ йӕ уд, йӕ сӕрд чи радта, уыдонӕн аккаг аргъ кӕной. Осинтыл равдыст равӕрдтой нӕ лӕппутӕ сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕ кӕсытӕ сӕ сӕрд ӕрхастой нӕ абоны сӕрды сӕрвӕлтау. Ӕмӕ зӕрдӕ ис сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй стыр ӕнкъарӕнтӕ фыццаджыдӕр. Стӕй дӕр сӕ туг радтой нӕ бӕстӕйы тыххӕй, нӕ адӕмы тыххӕй, нӕ абоны боны тыххӕй.